Kulon Ratu Tuah. Nggak jadi lagi ya. Oke, santai. Live deh, live, live. Kena di Bali TV. Apa, pikir? Sing kenal, Pak. Sampun tangkil Déwa Ratu Ayu. Lagi pegang rambutnya. Menawi sampun. Sajang sari, sajang pokoknya. Jangan sama. Bos. Kami atur titiang aja, Bos. Buda Ratu mangkin ngluhur. Saking studio ring kayangan tuang-tuang, ngluhur, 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 ngluhur. Nggih. Pak, ada apa iklan apa? Pulang. Reza mana? Coba cari. Sudah. Nginap sareng, Pak, ya? Puput, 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 ngluhur, ngluhur, ngluhur. Nyunia, nyunia, ring kahyangan duwé suang-suang, puput, puput, puput. Nggih, nggih, nggih. Nggih, puput, puput, puput. Puput, puput, puput.